Þá erum við komin í 100 metra baksund kvenna. Þar synda á fjórðubraut syndir Eygló Ósk Rústarsdóttir og á fyrstu braut syndir Stefanía Sigurþórsdóttir. Eygló á Íslandsmetið í greininni 1.05 setti kassan 2015 á heimsmeistaramótinu þar. Og en Stefanía var að ná sínum besta tíma til þessa á IM50 í apríl síðastliðnum. Þannig að nú sjáum við það 1.07.60 sem hún á, þannig að við búin sjá hvernig þeim gengur 100 metra baksund. Þetta eru greiðarnar þeirra beggja. Stefanía á fyrstu braut í grænum ból og Eygló á fjórðu brautinni. Og Eygló snýr á millitímanum 30.18. Ég náði ekki millitímanum hjá henni Stefaníu, en við skulum sjá. Eygló leiðir sundið hérna mjög örugglega. Stefanía hérna yst frá okkur séð í sjöunda sæti ennþá. En er aðeins að sækja sér veðrið. Eygló kemur inn á tímanum 1.02.02. Og Stefanía kemur 7. inn á tímanum 1.08.73. Og nokkuð víst að Ísland hefur unnið gull í þessari grein.